Ame sia ame. Wodɔ woe zɔ na mi ve nudada kple davi. Mlɔkpɔ egbea míegbɔna aklã tɔ ge eye aklã ye tɔ ge míegbɔna. Eyi ta ame ɖewo ko míakpɔ míaƒe nuzazãwo hiã ge míalé akɔtɔ aklã ye ɖa. Eya míedzidzi ge ɖe eŋu fũu. Míewɔ ge fifi laa kasia ne míekpɔ kɔ ɖe ebi o. Eyi ta ame ɖewo ko míakpɔ míaƒe nuzazãwo ɖa. Mlɔkpɔ nututu gbãtɔ hiã ge míalé nye beans flour. Beans ayi eyi ke wotu wòva trɔ zu ewɔ ye. Ɛhɛ mɔlukú wowɔe da ɖi xoxo meƒle. Mɔlukú ne mewɔe da ɖi xoxoa ale nawɔ ayiwoa ele very easy. Tɔ ke nye be ne eva ƒle ayia natsi eme. Ne etsia nakpali nyuie fine. Mɔlukú natsi wòaƒu abe ŋkeke eve ene. Eye the reason why elabe natsi nakplɔe nye bena ta ɖe eɖewo lia ne eva ƒle ayi ekpe kpikpli nu viviviwo nɔna eme. Ekpɔe. Ta ne eɖe nuwo katã ko ne kpale nyuie fine, ko ne shi wòƒu nyuie fine kɔ ɖe, ne kɔe yi ɖe gatete wotui no ko va trɔ zo wɔ ko ne kake eme fa kɔ ne dzi containers vivivi ne lɔe ɖe eme kɔ ɖe ke eli no. Ta gbegbe ne be yeakɔe tɔ klã kɔ ɖe ele easy. Ele etsɔ kpɔkplɔe no tɔ ko nye be naku ɖe ko nakɔe wɔe. Eye gake ne ame ɖewo ku ne mete wɔe nenema hã o, wowɔ ewɔ ho hã woda ɖi ne naƒle nakɔ tɔ aklã li. Ta ne ewɔe aleke hã wòdea ame dzi. Eye ita fifia míakpɔ nuzazã kpɔtɔewo ɖa. Mía nu yi hiã ge koklozi ɖeka, koklozi ɖeka, sabala vi aɖe, sabala ɖeka kple kɔta aɖe, one and a quarter, galik ɖeka, ɖeka pɛ ko, gumetakui vi aɖe kple spring onion vi aɖe yi ke metso ɖe aside. Mhm. Mlɔkumi atadiwɔ vi aɖe hã hiã ge. Edze kple etsie zã ge míala míako tu ŋuɔ li. Yo. Mita fifi wònye míevɔ ɖe míakpɔ aleke mía gɔme dze ge ɖa. Míawo mí ami hã hiã ge. Ami ke zã ge mía míako to ŋua li. Ee. Míawo fifia míadze gɔme. Míawo nu ɖeka le aklã ŋu nye bena ta ɖe ne edzi be aklã wòvivia zi geɖe amewo li wodena cube me. Míawo aklã mehiã be nàde cube me o. Ne edzi be aklã wòvivia tɔ ko nye be sabala neti. Sabala neti ee. Yi ta amewo míekpa le míaƒe nuwo ho afia godzi míekpa le míaƒe sabala kple nusianu ho afia godzi ee. Ta míatɔ koe nye be míegbɔna nusianu fli ge kɔ ɖi atu kɔ adze gɔme. Yi ta amewo ku mílé ɖe mílé ŋku ɖe eŋu nam míakpɔ ale míawɔ ge ɖa. Aklãtɔtɔ menye nu sesẽ aɖeke o. Hmm. Ta mi enu sia nu fli ge akɔ kɔ ɖe mɔ me. Míakɔ galik em gumetakui hã akɔ kpi. Peter mlɔkui mhm. Ta mlɔkui míegbɔna etsi vi aɖe na gee. Ee. Nɔ etutua megasesẽ o. Mm. Tameɖokui fifia míatui. Mlɔkɔ fifia nue míetsoa eme. Ita nua ke míegbɔna nye bena ta ɖe míegbɔna nututua kɔ akɔ ɖe agba me afia. Mlɔku em blɛnda nuyɔ kpɔtɔ le nuyɔ kpɔtɔ le blɛnda me gbɔna etsi vi aɖe ko akɔ ɖe eme ko akpali ko ye hã wòage ɖe eme. Ee naneke me yi ge waste afia godzi o. Nusianu ɖe míezã ge. Elabe naneke yi waste o. Mm. Mlɔku hafi naɖe nua mlɔku nadze agba ne naklɔ asi. Elabena zi geɖe ekpɔ be ne nu ɖe ma nɔ mi nɔ asi ƒom ɖe nuwò me hã. Ta ne ewɔe aleke kɔ ɖi, míaxe blenda katã me naneke megatsi eme o. Ee ema. Ta míekɔe da ɖe asa. Hafi fifia míawo ke míegbɔna nye bena ta ɖe, míegbɔna koklozie, míegbɔna gbã ge ɖe eme. Woku koklozi nalé ŋku ɖe ŋue elabe ne afia godzi nèƒlem lea mele fresh o meku nàgbẽ ɖe agba ɖe me hafi na akɔe kɔ ɖe eme. Menyo kasɛ ne ekpɔ ko egblẽ ŋsia ŋu gake menye afia meƒlena nye koklozi le nua tae. Ta fifia tso afi ma ko míegbɔna edze vi aɖe hã de ge eme. Míade edze gatsi vi ɖeka me. Tso afi ma ko míegbɔna atadiwɔ vi aɖe hã ku ge ade eme. Meku tadia tso gbɔwò ale nèdzi mele aklã me vi aɖe ko. Tameɖokuiwo gɔme la nye be míegbɔna gbɔ ge. Míegbɔna blu ge ne koklozia kple dze kple ŋutsiaŋua ge ɖe eme. Míevɔ. Ta amewo ku spring onion kple sabala via me fli ɖe afia godzie. Wogbɔna trɔ ge ɖe eme. Woku mi ɖe ŋku ɖe ŋu na mi. Tso afi ma ko ɖe mewo fifia mefia hafi megbɔna ewɔ hã ku ge ɖe eme. Beans flour ee ayiwɔ hafi megbɔna ku ge ɖe eme. Ta mewo ne edzi be yeaku ayiwɔ mewo na dzagba naze gatsi ƒiƒi. Gatsia mewo tsi aɖeke megano ŋu o menyo ewɔ ko gbegblẽ ge. Ta míeku ge ɖe eme vivivi. Ya mekɔ ɖe eme enyo gbɔ. Mabui ne makpɔ be ewɔ nyo nɛ hã. Agate fia ɖi. Yes. Mɔƒo ne gbɔe aleka kpɔ be kasha ne tɔ aklã vɔ ne aklã bi ko eme nɔna light enɔna fluffy. Ɛhɛn numa te mi wɔnɛ aleka lo. Ee. Mele abe wònɔ too thick o. Ɛhɛn megabla akpa o. Yo. Ta fifia míeblu ŋushiaŋu vɔ kɔ ɖi. Mía amia hã ɖom, míeɖo amia hã ɖo ge dzɔ dzi. Ne amia ve kɔ, míadze aklã tɔtɔ gɔme. Eye míele dzi nuɖaɖa kple davie nye yo. Míaƒe amia le dzɔ dzi em ewɔ ʋĩ. Ta ame ɖewo megbɔna kpɔ ge be amia ve hã ne ma adze aklã tɔtɔ gɔme. Meɖo nu ɖeka nye bena ta ne megbɔna ŋutɔ gea, medze makpɔ be amia ve medena atsi vi aɖe me. Ne ekpɔe heya kebab stick le asinye. Wona kɔ aƒo ɖe amia me. Ne amia fia fie ɖe atsia ŋu ke fia be amia ve. Eye nenema mi test mi mi miewɔnɛ ma. Sometimes etsi wuwu ɖe amia mea, meɖo nyo nenema ŋta hlẽ ɖe ŋu eta one trick enye. Ne ewɔe aleke akɔ ɖi amia mehlẽ ge ɖe ŋu o. Ta mikpɔe ɖa. Meɖo ne mikpɔe e amia fiefiem le atsia ŋu. Ema fiefiem. Eta amia ve. Ta meɖo madze aklã aklã tɔtɔ gɔme. Hã. Mako ɖeka ɖe eme makpɔ. Mekui ye ma. Fiamataku kpɔtɔe ɖe eme. Vivi ko. Wobe aklã li ne wotɔe kasi ne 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 be yeaƒle aklã kɔ. Aklã yi katã lé ɖe wo nɔnɔewo ŋu enɔna fain ŋutɔ. Ɛhɛn aleke ko wotɔnɛ nye. Hafi fia ne nɔ amia me eno eno dzɔ dzi eno bibim. Ita ame ɖewo míegbɔnɔ ge míedzudzɔ ge gbɔ o. Ee elabe nanɔ gbɔ nalé ŋku ɖe eŋu. Ne edzo gbɔ pɛ ko anta fia enu ɖeka nye be aklã hã edzɔ hã megasugbɔ nɛ fũu akpa o. Elabena ne edzɔ sugbɔ nɛ fũu akpa kpɔ ge be gota ebi gake mele mumu. Eyi ta blewu ne amea nya gbe ƒo dzo kɔ ne kɔe ɖe eme kɔ. Ne wokɔ dzo ne nɔ blewu le ete nɔ bibim. Menyo ne ʋu mɔ nɛ fũu ne tsi dzi nɛ kɔ ɖi. Ebi ge le gota gake ema anɔ mumu. Hmm. Ta ne li sẽ kɔ míegbɔna trɔ ge míakpɔ. Ko fifia míaƒe aklã egbɔ ko míele afia míegbɔna trɔ ge. Hmm. Ah. In fact, woku miadzagba mia try recipe nam sia. Kpɔ ale aklã wɔ ɖa. Ewɔ ɖukɔ abe xeye ke wotɔna le mɔto pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ene. Yes. Ye ma. Kpɔ mi kpɔe. Aha. Oh. Aklã. Ee. Yes. Ele wɔm le dzɔ dzi ɖa. Ah ah. Mhm. Ne ekɔ atsia ko trɔe, enɔna etsɔna kpokploe. Ɛhɛn. Etsɔna kpokploe. Yes. Eya ko míele afia godzi kɔ ɖi. Míanɔ kpɔm. Ne ebi ko míalɔe le amia me ko míagato second one a vevelia. Yes. Míaƒe aklã ko kpɔm míele eye aklã bi ta fia míegbɔna lɔ ge le amia me. Ne mílɔe le amia me ɖe, míagaku vevelia ɖe eme eye Roku nakɔ paper towel akɔ line ɖe em wò ŋutɔ gba me. Kɔ ne elɔ klã kɔ ɖe amia ɔ ɔ ɔtsɔ ɖe eme hafi ne nàkɔe aɖu. E. Yes. Fifia míegbɔna evelia hã ƒe afɔ ɖe me eye. Efia ɖo míele alagbe míanɔ kpɔm la, wòƒo nu ɖebi ko. Ama hã míatrɔe kɔ. Fifia míakpɔ míaƒe aklã ɖa. Yes. Hã ewɔ nu vɔ akpa akpa ɖeka bi vɔ. Míegatrɔ. Hmm. Mamia mesẽ. Yes. Mlɔku míaƒe aklã tɔtɔe dzi ko míele. Mlɔku ne míekpɔe fia aklã bi ee. Eya hã míelɔ ge le amia me. Yes. Míalɔe ye hã le amia me. Hmm. Roku, yes. Woku mi kpɔ aklã ɖa. Ee, fafɛtɔ le kɔ na ma fi makɔe maʋu me miakpɔ. Oh, woku mi kpɔ ale wɔ. Ee, yes. Aklã le nyi. Ele very easy. Menye nu sesẽ aɖe ko wònye o. Ee, mm, mm, mhm, mm. Roku. I recommend be ame sia ame wòadze agbagba ne wòatɔe. Nu akpa ale wole ɖa. Mm. Akpe na mí be egbea mígakpɔ nuɖaɖa kple davi. Egbea míesrɔ̃ ale wotɔna aklae. Eye ne Mawu ɖi ŋkeke aleka míegago do ge agaku recipe bubu aɖe vɛ. Akpe na mí loo. Mawu nenɔ kpli mi. Bye bye.